بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga pagari ami, manga babay ami, manga loks ami, nago manga wata ami. Ikatlo ai a seminar tano sii sa giyangkai a darpa tano ron, gii so inisenggi tano a oras tano ko oman pito gawii, oman lagid aya a alongan a Salasa, di tano ron makapamagpeda, ipepegoman tano ai ko andang a kenal tano, nago andang a sabot tano sii sa giyangkai a agama tano a agama Islam. Giyanan i di tano panagontamanan sa pepangnin tano ko Allah, gii na malalayon aya, nago mitataros den sa taman sii ko aya maana niyan na kaipos tano, na midadayon o manga moriyataw tano, odi na so pemakasalon o sii rektano. Gii na panagontaman tano aya sa kapkaomani ko kenal tano ko agama. Kagiya sadn sa kala a kenal tano sii ko agama, na giyoto mambo i kapepakaosor o paratiyaya tano sii ko Allah. Kagiya giyangkai a paratiyaya na aya kapepegomarg iyan, odi na kapegorog iyan, na igira man oto a kiyaomanan a giyangkoto a kenalan sii ko Islam. Kagiya sadn sa kala a kenal ka ko Islam na kala a paratiyaya ngka sii ko Allah. Giyoto i pepangnin tano lalayon sii ko Allah a peterangn iyan so manga poso tano. Nago lalayon iyan petawfikan so manga poso tano sii ko mapiya, nago sii ko ndalagid aya a galebek. Kagiya ped aya sii ko manga pipiya a manga galebek a pekebabayaan o Allah, nago inipangoyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya sabap na giyangkai a lagid aya a darpa na ped aya sii ko darpa a kalamalama o kasorgaan o Allahu Ta'ala. Na giyanan i pepemakotan tano nago di tano sesakoyaan. Kagiya giyangkai a kibabatog tano ko doniya na kena ba tano saya lalayon, nago kena ba tano saya tatap. Aden a poonan iyan na aden a kaposan iyan. Na aden a isa a inged a ron tano togalin, nago ron tano ketatap. Kagiya giyangkoto a isa a inged odi na isa a darpa, na darpa a aden a poonan iyan na da a ba niyan kaposan. So kapakasorga roo na dayon sa dayon, da a kaposan iyan. Na so mambo so naraka na dayon sa dayon oto. Sadn sa taw a isakoto niyan so Allah, sangkaan iyan so Allah, sadn a minipansir ko poso iyan a paratiyaya sii ko Allah, miyadadag a giyangkoto a panarima iyan, nago giyangkoto a paratiyaya niyan sii ko Allah, na giyoto i manga taw a kekakal siran sii ko naraka. Giyoto i manga taw a aya maana niyan na tatap siran sii ko naraka. Giyanan i kapenagontaman tano sii sa giyangkai a lamba a omor tano sii sangkai a doniya. Giyanan i kapenagontaman tano sangkai a kibabatog tano pen sangkai a doniya. Di tano nayawn a giyangkoto a gawii a makapesendit tano ron. Di tano nayawn a giyangkoto a gawii a mipesendit tano a giyangkoto a mipos tano sii sa giyangkai a doniya. Lagid man a giyangkoto a katero o Allah a tig iyan man ai, "Hatta idha jaa ahadahumul mawtu qala rabbi irji'un." Taman a tig o Allah sa amay ka makatalingoma ko isa kiran so kapatay, na aya matero iyan na Kadnan ko, na oba ko ngka bo pekakasoya sii ko doniya. Ilay niyo man oto. Aya oto a sabap na kagiya miyatangked sa ginawa niyan a so miyaipos iyan na miyailang. Miyatangked iyan sa ginawa niyan a giyangkoto a kapegintaw niyan sii ko doniya na kalapisan. Odi na inilang iyan a giyangkoto a masa niyan ko kapegintaw niyan sii ko doniya. Na giyoto i sabap a mipesendit iyan, nago mapsimalaw niyan, mapengindaw niyan, a o ba sekaniyan bo pakakasawiya o Allah sii sa giyangkaya doniya. Angkaino na an sekaniyan makapamawi, odi na an sekaniyan makapamoli ko da niyan maosar a oras iyan ko kapakamamasa niyan sii sa giyangkaya doniya. Na giyanan i kapanagontaman tano. Giyangkaya di tano kapagintaw sa doniya na ped a importante a siyapen tano ko aya maana niyan na kapepegintaw tano sangkaya doniya na giyangkaya sambayang. Giyangkaya sambayang na ikadowa ini a rokon o Islam. Sa giyangkoto a kiyatero o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan a, "Buniyal Islamu ala khamsin." Piyanagombalay a tig iyan so Islam sa lima a polaos iyan. So Islam na lima a polaos iyan. Na kinanglan a palaya anan mitonay. Kinanglan a langon anan minggolalan, aya sabap na kagiya giyanan na inipaliyogat rektano o Allah, nago giyanan i mababaloy a polaos o Islam. Aya lagid anan opama na lagid o kambalay, a so kambalay na aden a manga polaos iyan. Na kailangan a giyangkoto a plano ngka a pembalayen ka a tegoan sa polaos, odi na giyangkoto a pembalayen ka na giyangkoto a plano ngka on na kadakel a polaos iyan na kailangan na langon on oto mipolaos. Aya sabap na opama ka korangi ngka oto na aya pinakaminos na da a beger o walay ngka. Odi na aya maana niyan na kirobar a giyangkoto a walay ngka, sabap sii sa giyangkoto a da katarotop angkoto a aya maana niyan na polaos iyan. Na lagid aya so Islam a kailangan a mitonay tano a giyangkaya lima a rokon o Islam. Aya paganay ron na shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Aya maana niyan na so kasaksii ngka sa mataan a da a simbaan a benar a inonta so Allah, nago mataan a so Muhammad na sogo o Allah. Giya i paganay a rokon o Islam. Pesaksian tano, peratiyayaan tano a giyangkoto a kaisaisa o Allah sii ko simba. Peratiyayaan tano a da a simbaan a benar a inonta so Allah, nago mataan a so Muhammad na sogo o Allah. Giyanan so kapenggiraw tano a la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aya maana niyan na tebisen tano a giyangkoto a simba sii ko Allah. Itonay tano a giyangkoto a simba sii ko Allah, sa sii bo ko Allah, para bo ko Allah, da a isakoto tano sii ko Allah. Nago songkaden tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko kapenggalebeka tano sii ko simba tano sii ko Allahu Ta'ala. Ikadowa rokon o Islam na giyangkaya sambayang. As-salah. Wa iqamis salah. So aya maana niyan na kipamayandegen ko sambayang. Giyanan i ikadowa rokon o Islam. Aya ikatelo na wa ita'iz zakah. So aya maana niyan na kitonayn ko zakat. Kibegan ko zakat. So manga tamok tano na kailangan a mitonay tano a giyangkoto a zakat iyan. Ino ka giyanan na kosay tano bo anan ko pemakatondog a aya maana niyan na masa tano sii sa giyangkaya seminar tano. Aya ikapat na wa sawmi Ramadan. So kapowasai sii ko olan-olan a Ramadan. Kataya aya pageletan tano ago so olan-olan a Ramadan imanto na labi bo den sa olan na pekatalingoma peman so olan-olan a Ramadan. Na ped anan sii ko polaos o Islam. Aya ikalima na wa hajjil baiti liman istata'a ilayhi sabila. So kapenay haji sii sa Baitullahil Haram, sii ko taw a kegegan iyan a giyangkoto a lalan, sa giyangkoto a aya maana niyan na kaplawian iyan sii sa Kaaba. Odi na giyangkoto a kapenay haji iyan. Giyanan i lima a rokon o Islam a kailangan a mitonay tano ko di tano kapagintaw sangkaya doniya. Di tano anan kalebatan. Giyangkanan a kapenay haji na sii ko taw a pakagaga on. Sii ko taw a aya maana niyan na aden a gaga niyan, na kailangan a mitonay niyan a giyangkoto a antonaa ini ba na kabenar on o Allah, odi na giyangkoto a inipaliyogat on o Allah a giyanan so kapenay haji. Na giyanan so lima a rokon o Islam. Aya tano pagosayn na giyangkaya makapantag on sii ko sambayang. Giyangkaya sambayang na paralo ai. Aya maana niyan na paliyogat aya sii ko kadandan o Muslim. Muslim a dato, nago Muslim a bai. Nago so aya maana niyan na antonaa ini ba na, antonaa ini ba na paliyogat pn anan sii ko manga loks a giyangkoto a aya maana niyan na kindoon iran on sii ko manga moriyataw iran. Giyangkoto a kambiyata iran on sii ko manga moriyataw iran. Na paliyogat pn anan sii ko aya maana niyan na manga loks. Kailangan a mitonay tano a giyangkaya sambayang. Giyangkaya sambayang na aya kaimportante ai na sii ko kiyambitiyaraa sii ko sambayang na kna ba alangalang a kiyambitiyaraa on o Allah ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko kinipaliyogat niyan on. Kagiya ina sii aya i miyambitiyara sii sa langit a mismo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ago so Allah na siran dn mismo i mimbitiyarai ko kinipaliyogat o Allah sii sa giyangkaya sambayang. A giyanan so kiyasong o Rasulullah sii ko isa ka kagagawii a somiyong skaniyan, a poon skaniyan sa Makkah na somiyong sii sa aya maana niyan na Masjidil Aqsa. A giyoto so kiyapagimama niyan roo so manga rasul. Na oriyan iyan na miyamanik skaniyan sa langit a pd iyan so Jibril alayhis salam. Na aya miyambitiyarai iran, pd sa miyambitiyarai iran a so Allah, na so kipaliyogatn o Allah sii sa giyangkaya sambayang. Kinipaliyogatn o Allah sii ko sambayang sii sa giyangkaya pagtaw. Miyaoma niyan roo so aya maana niyan na manga nabi. Miyaoma niyan roo so Musa alayhis salam. A giyangkoto aya maana niyan na anto sii sa giyangkoto a kiyapamanik iyan sa langit a kiyambitiyarai o Allah ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan i sabap a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pd skaniyan ko manga nabi a minimbitiyarai o Allah. Lagid oto mambo so, aya maana niyan na Musa alayhis salam, a aya inigrar on o Allah na, aya maana niyan na Kalimullah. Di skaniyan di mimbitiyarai o Allah. Di makambitiyarai so Musa alayhis salam ago so Allahu Ta'ala. Sa aya maana niyan na kna ba kambitiyarai a ba aya maana niyan na makaibarat sa sogo, odi na ba kambitiyarai a ba ibarat na so Allah na sogo niyan so Jibril, a adn a ptharoon iyan sii ko Nabi. Di ka kambitiyarai a aya maana niyan na personal a kambitiyarai. Na so Musa alayhis salam ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyanan i dowa sii ko manga nabi a aya maana niyan na minimbitiyarai iran so Allahu Ta'ala. Minimbitiyarai iran so Allahu Ta'ala. Na giyoto, miyakambitiyarai so Allahu Ta'ala ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii sa langit, sii sa poro. Sa giyangkoto a kiyambitiyarai iran na min wara'i hijab. Aya maana niyan na adn a rnding iran. Da mailay o Rasulullah so Allah. Sa giyangkoto a di iran kambitiyarai ka kaaltan siran sa rnding. Na pd sa miyambitiyarai iran na giyangkaya sambayang. Pitharo o Allahu Ta'ala sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a sampay ngka, a tig iyan, ko manga ummat ka so 50 a wakto sii ko mababa sa alongan. Ilay niyo man oto. Pagampaganay a inipaliyogat rktano o Allah na 50 a wakto sii ko mababa sa alongan. Ilay niyo man a giyangkanan a limo rktano o Allah. Na kagiya tharoon o Allah sii ko Rasulullah a isampay niyan ko ummat iyan a ipaliyogat o Allah sii sa giyangkaya ummat so 50 a wakto sii ko mababa sa alongan. Na gomiyanat so Rasulullah, na aya maana niyan na lomiyalakaw skaniyan. Na kagiya makaoma skaniyan sa giyangkoto a ikapito lapis a langit, na miyaoma niyan on so Musa alayhis salam, na tig o Musa a antonaa i pimbitiyaraiyan iyo ago so Allah? Na tig iyan a aya pimbitiyaraiyan ami ago so Allah, na ipaliyogat iyan, a tig iyan, ko manga ummat akn, a tig iyan, so 50 a wakto. Na tig o Musa alayhis salam a tig iyan a kasoy ka sii ko Allah. Na go ngka on pangniya a kalbatan anan. Ka di anan a tig iyan khagaga o ummat ka a giyangkanan a 50 a wakto sii ko mababa sa alongan. Na miyamanik pman so Rasulullah sii sa langit. Mimbitiyarai siran pman ko Allah, na tig iyan a, "Ya Allah, na ba di mapakay a kalbatan ka a giyangkanan a 50 a wakto?" Na libatan o Allah, mimbaloy 40. Sa aya maana niyan na komiyasoy skaniyan pman, miyaoma niyan pman so Musa, na tig o Musa a di niyan anan khagaga. Di niyan anan khagaga a giyangkanan a aya maana niyan na 40 a wakto. Sa taman sa miyakapira roo makakasoy so Rasulullah, na kagiya makakasoy roo, na aya sindodan a kiyalbati ron o Allah na mimbaloy a lima a wakto. Na kagiya a maoma pman o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Musa alayhis salam, na tig o Musa a di pn anan khagaga o ummat ka. Kasoy ka, tig iyan, sii ko Allah, na pangni angka on a kalbatan anan. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tonganay akn dn a tig iyan a ipkiyas o Allah ka miyakapira ko ron makakasoy sa aya maana niyan na kaplbati sii sa giyangkanan a wakto. Pitharo o Allah sii ko Rasulullah, imanto a tig iyan na ipaliwat akn a tig iyan sii ko ummat ka so lima a wakto. Na giyangkoto a lima a wakto na aya balas iyan na 50 a wakto. Aya maana niyan na giyangkaya sambayang a lima a wakto a inipaliwat rktano o Allah, na aya pakaasal iyan na 50 a wakto sii ko mababa sa alongan. Na sii ko kiyalbati ron o Allah na mimbaloy a lima a wakto, na giyangkoto a lima a wakto na aya dn a balas iyan na giyangkoto a 50 a wakto sii ko paganay a kinipaliwat on o Allahu Ta'ala. Na ino man a giyangkanan a limo rktano o Allah. Aya maana na oman i satiman a wakto na aya balas iyan na 10 a wakto. A giyoto so pakaasal a kinisogoon rktano ron o Allahu Ta'ala. Na limo rktano o Allah a sabap ko aya maana niyan na di tano oto khagaga na libatan o Allah sa taman sa miyarn sii sa giyangkaya aya maana niyan na lima a wakto. Giyanan i kapnagontaman tano. Miyakaitoito a oras a giyangkaya lima a wakto ka kna ba mala a khakowa niyan sii ko oras tano. Kna ba mala a khakowa niyan sii ko galbk tano. Ka pinakamati ron so aya maana niyan na 10 ka minutos na miyapasad ka a giyangkoto a sambayang ka, na opama na di ngka pn khagaga. Igira a moontod ka sa giyangkoto a darpa a di ka makimbang ka, na aya maana niyan na pkhagaga ngka a giyangkoto a katitindg ka. Sa aya maana niyan na di ngka kapakimbitiyarai. Pkhagaga ngka a giyangkoto a di ngka, aya kaoontod ka sa giyangkoto a katatamngi ngka ko dagangan ka. Giyangkoto a kapphagaringsa ngka ko dagangan ka, na pkhagaga ngka sii ko aya maana niyan na apiya mababa sa alongan, na aya ngka di khagaga a katitindg ka sii sa hadapan o Allah, a aya aarapn ka na so Allahu Ta'ala a skaniyan i miyadn rka. Skaniyan, aya maana niyan na mitoong rka ko kinibayan ka sii sa giyangkaya doniya, na di ngka khagaga a kipagadapn ka on ko bontal ka, sa aya maana niyan na kapangongonotan sii ko Allahu Ta'ala. Giyanan i kailangan sii rktano. Mitonay tano a giyangkaya sambayang. Mitonay tano a giyangkaya paliyogat rktano o Allah. Ka inisogo rktano anan o Allah. Miyakadakdakl a miyaaloy sa ayat, miyaaloy sa Qur'an, miyaaloy sii ko manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manonompang sii sa giyangkaya kitonayin tano sii ko sambayang. Kitonayin tano sangkaya simba tano sii ko Allahu Ta'ala. So Allahu Ta'ala, so Nabi sa, so Allahu Ta'ala na aya maana niyan na aya pagampaganay a pagitongn iyan rktano ko kapakatalingoma tano sii sa alongan a maori na giyangkaya sambayang. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-salah." Aya pagampaganay a pagitongn sii ko oripn ko kapakatalingoma niyan sa alongan a maori na giyangkaya sambayang. Fa in salahat salaha sa'iru amali. Na amay ka tgompiya so sambayang, na mitgompiya so langon o amal iyan. Wa in fasadat fasada sa'iru amali. Na amay ka di makaapas so sambayang iyan, odi na mabinasa, maantiyor so sambayang iyan, na miyailang so aya maana niyan na langon o manga amal iyan. Giyanan i kaimportante a giyangkaya sambayang. Kaimportante a giyangkaya kitonayin tano sangkaya sambayang. Kagiya giyanan i paganay a pagitongn rktano. Na o di makaapas so sambayang tano, na miyabinasa so langon o piyagamalan tano. Miyabinasa so zakat tano. Miyabinasa so, aya maana niyan na, powasa tano. Miyabinasa so dii tano kapnay haji amay ka di makaapas a giyangkaya sambayang tano. Na opama pman ka makaapas so sambayang, aya maana niyan na matarima a giyangkaya sambayang tano, na miyasaksis so manga amal tano. Miyakaapas a giyangkaya manga amal tano. Na giyanan i kapnagontaman tano sii ko kitonayin tano sii sa giyangkaya, aya maana niyan na antonaa ini ba na sambayang. Giyangkaya sambayang na gii isa a kiyabaloy o miyamaratiyaya a magariari. Kailay niyo man, madakl a pkhapadalm ko sambayang a aya maana niyan na gona sii ko doniya, na gona pn sii sa alongan a maori. Aya gona on sa alongan a maori na giyangkoto a kakhaparoliyan ka sii ko manga balas iyan, giyangkoto a kakhaparoliyan ka sii ko kasorgaan a imbalas on o Allahu Ta'ala. Na sii ko doniya, na madakl a giyangkoto a aya maana niyan na antonaa ini ba na gona ngka sii ko sambayang. Paganay ron, na pkhabaloy so lawas ka a makasag. Pphakakasag ka sii sa giyangkoto a di ngka kikowatan ko aya maana niyan na simba ngka sii ko Allahu Ta'ala. Ikadowa, na pmbaloy ka a barasoti. Lalayon ka masosoti. Kagiya oman ka, aya maana niyan na makasong sa dsil na mapikir ka a giyangkoto aya maana niyan na kapagabdas ka. O di na oman maoma so wakto na di ka makapagabdas, di ka makapaniwak, di ka di makapamras. Lagid man oto, pkhabaloy ka niyan a soti. Pphananggilaan ka a giyangkoto a marsik. Kagiya sanggilaan ka oto sa o ba bn di matarima a giyangkoto a sambayang ka. Pd pn a gona tano ron sa giyangkaya sambayang na pkhalimpiyo niyan so manga poso tano. Pkhalimpiyo niyan a giyangkaya manga poso tano. Ka kapmakotan tano a giyangkoto a di tano katadmtadmi sii ko Allah. Na so katadmtadm sii ko Allah na aya maana niyan na mapphakalndg iyan so poso. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Tanodan a tig o Allah, ka so tadmtadm ko Allah na mapphakalndg iyan, mapphakalmk iyan, di niyan di mapakatkna a so aya maana niyan na manga poso. Pd pn a gona tano sii ko sambayang, ba ta di labaw ron sii ko barajamaah, na pkhatimo iyan so manga poso o miyamaratiyaya. Giyanan man i kinipaliyogat o Allah sii ko kambarajamaah. A giyangkoto aya maana niyan na katitimo iran sii ko darpa, na giyoto mambo i katimoa o Allah sii ko manga poso iran. A di siran makakhalayama, nago di siran makanggiginawai. Sabap sii sa giyangkoto a aya maana niyan na katitimo iran sii sa giyangkoto a satiman a darpa. Di mbaloy so taw a magariyari. Di mbaloy so manga taw a aya maana niyan na magariyari. Na amay ka mada so sambayang, na miyada so aya maana niyan na tompokan o bangnsa. Kailay niyo man, giyangkaya sambayang na giya i pagltan o Muslim ago so kapir. Ibgak o taw so sambayang na miyakapir skaniyan. Na o siyapa o taw so sambayang, mimbaloy skaniyan a Muslim. Bainar rajuli wal kufri wash shirki tarkus salah. Aya pagltan o mama na so aya pagltan o mama ago so kakakapiri ago so kapanakoto na so sambayang. Ikadowa katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, "Al-ahdu alladhi bainana wa bainahumus salah, faman tarakaha faqad kafara." Aya tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pagltan tano ago siran na so sambayang. Na sadn sa ibgak iyan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam so sambayang, na sabnar a miyakapir. Ipkhakapir so kipmbgakn ko sambayang. Na ilay niyo man a giyangkaya btad tano. So taw na o ba ngka, aya maana niyan na btowi sa kapir ka khasokar ka niyan. Ogaid na di skaniyan pzambayang. Di pzlima wakto. Di pzambayang sa aya maana niyan na Jumaat. Di pzambayang sa antonaa ini ba na dowa a boka. Na oriyan iyan na amay ka matay na aya maana niyan na pkasokar so bangnsa niyan o di ngka sambayangi. So man so taw a pphatayi a kapir, so man so taw a aya maana niyan na miyatay skaniyan a kapir, na amay ko matay skaniyan sii sa giyangkoto a kapatay niyan, na di khapakay a rigoon, di khapakay a ilbng ko plbngan ko manga Muslim, na di pn khapakay a aya maana niyan na sambayangan. Ka sambayangan ka i skaniyan na kapir skaniyan. Di pn khapakay a ipamangni so kapir sa aya maana niyan na kapakasorga. So mismo so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pizaaksian iyan a si ina iyan, si ama iyan, na aya maana niyan na taw sii ko naraka. Aya sabap na miyatay skaniyan sii ko masa a kadiyahilan. Miyakaisa a alongan a sakataw a mama a miyakatalingoma ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, opama," tig iyan, "na siya," tig iyan, "si ama na miyatay skaniyan a da skaniyan pag-Islam. Miyatay skaniyan sii ko masa a kadiyahilan, na opama," tig iyan, "na taw skaniyan ko naraka." Na antonaa i pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tig iyan a, "Inna abaka wa abi finnar." Mataan a tig iyan a si ama aka ago si ama na taw siran sii ko naraka. Pitharo o Nabi a taw so ama iyan a taw ko naraka. Pitharo o Nabi a so aya maana niyan na ina iyan a taw ko naraka. Aya sabap na miyamatay siran a da siran ko Islam. Miyatay siran ko aya maana niyan na kakakapiri. So Abu Lahab, so aya maana niyan na so bapa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a so Abu Talib. Na isa skaniyan a mala a miyakasirbisyo sii ko Rasulullah. Lininding iyan so Rasulullah ko langon o pakaringasa on, sii ko kapringasa on o Abu Lahab, kapringasa on o aya maana niyan na antonaa ini ba na manga Quraysh, na aya plinding ko Rasulullah na so Abu Talib. Skaniyan i plinding ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa taman sa kagiya magaan matay so Abu Talib, na siyongowan o Rasulullah, na tig o Rasulullah a tig iyan a, "Hay Abu Talib, hay bapa ko lay," a tig iyan manay, "na ino ngka," tig iyan, "di ptharoa so la ilaha illallah? Sabotn ka, tig iyan, so la ilaha illallah, ka kanggarantoran ko rka, aya maana niyan na kasaksian ko rka sa aya maana niyan na kapakatalingoma tano sii sa alongan a maori." Na da dn mambo o aya maana niyan na antonaa ini ba na Abu Jahl. Da dn iyan mambo so aya maana niyan na Abu Talib a pnggiraw a opama na pkalipatan ka so aya maana niyan na agama o manga loks tano. Opama, tig iyan, na pkalipatan ka so agama o Abdul Muttalib. Na giyoto, pikasokasoy ron oto o Rasulullah, na pikasokasoy ron mambo oto aya maana niyan na Abu Jahl. Na aya miyasowa o Abu Talib, na mipatapatay skaniyan ko aya maana niyan na agama o aya maana niyan na manga Quraysh, a giyoto so aya maana niyan na kapanakoto. Ndodon so aya maana niyan na kapanakoto. Na kagiya mawapat so Abu Talib, na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a ibt a tig iyan ko Allah, ka ipangni akn dn a tig iyan manay so Abu Talib. Sa kali, ka bapa akn a tig iyan a Abu Talib, sa karilai ron o Allah. Na minitoron a giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala a tig iyan a, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Sii sa giyangkoto a masa a di katharo o Rasulullah sii ko Abu Talib, sa aya maana niyan na sabotn ka so la ilaha illallah, na da niyan matoro, da niyan misabot so la ilaha illallah, na miyatay skaniyan a da niyan misabot so la ilaha illallah, miyakagoraok so Rasulullah. Na aya miyatharo o Allahu Ta'ala a minitoron sa giyangkoto a masa, na tig o Allah a, "Innaka la tahdi man ahbabt, walakinnallaha yahdi man yasha." Mataan a tig iyan a so Allah, mataan a tig o Allah a ska na di ngka khatoro so taw a pkhababayaan ka. Ogaid na so Allah na toroon iyan so taw a kabaya iyan. Giyangkaya katitimo tano saya, na aya bo a sanganon o manga ulama, na misampay iran a giyangkoto a ontol. Misampay iran so sogoan. Kna ba iran sangan a katoro o aya maana niyan na manga taw. Lagid anan so Rasulullah. Opama ka adn a kapaar o manga ulama sa katoro o pagtaw, na mataan a so Rasulullah na matoro iyan dn so, aya maana niyan na bapa iyan a so Abu Talib. Matoro iyan dn so ama iyan a dato a so Abdul Muttalib. Ogaid na kagiya so manosiya na da a kapaar iyan sii ko toroan kasangananan, wallahu ta'ala. Na ilay niyo man oto, bapa iyan mismo. Na sa giyangkoto a masa na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a ibtaq wallah, ka ipmangni akn dn a tig iyan manay so, antonaa ini ba na Abu Talib, bapa akn a tig iyan a Abu Talib sa karilai ron o Allahu Ta'ala. Na giyoto i sabap a pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan a di patot ko miyamaratiyaya o ba iran pamangnin sa rila so manga taw a miyamanakoto. Aya maana na giyangkoto a kipndowaan o Rasulullah, kipmangnin o Rasulullah ko bapa iyan Abu Talib sa rila sii ko Allahu Ta'ala, na siyaparan skaniyan o Allah. Aya sabap na so Muslim na di khapakay o ba niyan pangnin sa rila so aya maana niyan na mushrik, odi na giyangkoto a kapir. A di oto prilaan o Allahu Ta'ala. Di oto prilaan o Allah. Na sii tano mndod sa giyangkaya sambayang, na aya maana niyan na paliyogat ai a sadn sa taw a ibagak iyan so sambayang na sabnar a miyakapir. Sadn sa taw a ibagak iyan so sambayang na sabnar a aya maana niyan na antonaa ini ba na miyatago skaniyan sii ko kakakapiri. Sabap sa giyangkoto a, antonaa ini ba na katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bainar rajuli wa shirki, bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus salah. Aya pagltan o mama ago so kapanakoto ago so aya maana niyan na kakakapiri na so kibagakn ko sambayang. Opama pman a katawbat siran na mimbaloy siran a manga Muslim. Opama pman a kamanambayang siran na mimbaloy siran a manga Muslim. Aya maana niyan na miyapatot kiran a giyangkoto a patot ko lagid iran a manga Muslim. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan a, "Fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din wa nufassilul ayati liqawmin ya'lamun." Opama, tig o Allah, ka siran na tawbat siran, nago ipamayandg iran so sambayang, wa atawuz zakah, nago itonay iran so zakat, fa ikhwanukum fid din, na manga pagari niyo siran sii ko Islam, manga pagari niyo siran sii ko agama. Wa nufassilul ayati liqawmin ya'lamun. Nago solosawn ami, a tig o Allah, nago psmpad ami, a tig o Allah, ptipasaln ami, a tig o Allah, so manga ayat sii ko pagtaw a aya maana niyan na manga tatao. Kailangan sii rktano a giyangkaya aya maana niyan na sambayang. Sii ko masa a kakawapat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya mori a panolon iyan ko pagtaw na so aya maana niyan na sambayang. Sii sa giyangkoto a masa a kapatay niyan, na aya di matharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "As-salah, as-salah." Siyapa niyo, a tig iyan, so sambayang iyo. Tonay niyo so aya maana niyan na sambayang iyo. Giyoto so masa a kapatay dn o Rasulullah a dii niyan kasakaratul maut, na aya pphangnin iyan ko pagtaw niyan, odi na sii ko manga ummat, na giyangkoto a kasiyapa iran sii ko aya maana niyan na sambayang iran. Ilay niyo man anan a giyangkanan a kababaloy a giyangkaya sambayang a paliyogat. Patot sii ko aya maana niyan na pisakatawan. Na giyangkaya sambayang na adn a manga kalbihan aya. Adn a milelebi niyan a amal a mapiya. Pamana makalelebi ai a manga amal. Na katii so aya maana niyan na pd ko kapakalelebi a giyangkaya sambayang. Paganay ron, na tig iyan a annaha kaffaratun lil khataya wadh dhunub. So sambayang na pkhalalas iyan so aya maana niyan na manga dosa ago so manga rarata a miyanggalbk o taw. Giyangkaya sambayang na pkhalalas iyan so manga dosa ago so manga rarata a dii manggalbk o manga taw. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan a, "Innal hasanati yudhhibnas sayyi'at." Mataan a so manga pipiya na pkhalalas iyan odi na mapakada iyan so aya maana niyan na manga rarata, manga dosa. Pd pn a miyatharo sii ko hadis, manga hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Ara'aytum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, hal yabqa min daranihi shay'?" Qalu, "La yabqa min daranihi shay'." Qala, "Fadhalika mithlu as-salawatil khamsi yamhullahu bihinnal khataya." Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ay pandapat iyo, a tig o Rasulullah, opama, tig iyan, ka so isa rkano na so, aya maana niyan na pamintoan o walay niyan, na adn a tig iyan a, antonaa ini ba na lawas a igon a di ron makapigo sii ko mababasa a alongan sa makalima, na ino, a tig o Rasulullah, adn a tig iyan a kalamba sii ko lod iyan sii sa giyangkoto, aya maana niyan na boring ko lawas iyan a maito bo. Na tig o manga taw a, "La yabqa min daranihi shay'." Da dn a tig iyan a kalamba sii ko, aya maana niyan na, lod iyan, odi na sii sa giyangkoto a boring iyan a maito bo. Na tig o Rasulullah a lagid anan a tig iyan so lima a wakto a, aya maana niyan na pkhalalas iyan, odi na isabap on o Allah a kakhalalas a giyangkoto a manga dosa. Iniibarat o Rasulullah a giyangkaya sambayang sa lagid o lawas a ig. Lagid o aya maana niyan na pakaig a matatago sa giyangkoto a pintoan a giyangkoto a isa rktano a di ron makapigo sii ko mababasa a alongan sa makalima. Na makalima on makapigo so taw na da a kalamba sii sa giyangkoto, aya maana niyan na boring sii sa giyangkoto a lawas iyan. Na lagid anan a tig o Rasulullah a giyangkoto a sambayang a pkhalalas iyan a giyangkoto a manga dosa. Pkhalalas iyan a giyangkoto, aya maana niyan na antonaa ini ba na manga dosa. Na, wa minha anna hadhihi as-salata nurun lil abd. Pd pn na giyangkaya sambayang na pkhabaloy a iya sindaw o oripn. Pkhabaloy a iya, aya maana niyan na palitaan o oripn sii sa giyangkoto a kapakatalingoma niyan sii sa alongan a maori. Miyaaloy sii ko hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sii ko kiyapakatitiyana iyan sii ko Abu Malik Al-Ash'ari radhiyallahu anhu a tig iyan a, so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "At-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bainas samawati wal ard, was salatu nurun, was sadaqatu burhanun, was sabru diya'un." Aya maana niyan na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so a tig iyan so kasoti, so a tig iyan so kasoti na sagintas ko, aya maana niyan na paratiyaya. Walhamdulillah, nago so katharo a sii ko alhamdulillah na pkhapno iyan so timbangan sii sa alongan a maori. Wa subhanallahi walhamdulillah, nago so katharo a sii ko subhanallah ago so alhamdulillah na pkhapno iyan so, aya maana niyan na langit ago so lopa. Was salatu nurun, nago so sambayang na sindaw. Was sadaqatu burhanun, nago so sadaka na tanda. Was sabru diya'un, nago so, aya maana niyan na kasabar na palitaan. Ilay niyo man anan, so sambayang na sindaw anan o oripn sii ko kapakatalingoma niyan sii sa alongan a maori. Pd pn a kapakalalbi a giyangkaya sambayang na annal muslima yablughu bis salati was siyami maqamas shuhada. So aya maana niyan na sambayang, so Muslim na kisabap ko sambayang iyan ago so kapphmowasa niyan a kapkharaotan iyan ko lagid o balas o manga taw a miyangasasahid. Balas o taw a aya maana niyan na miyasahid. Di siran di makaprpng sa balas. Miyakaisa a alongan a adn a dowa kataw a mama a miyag-Islam siran. Na sii sa giyangkoto a kiyapag-Islam iran, na so isa kiran na miyasahid. Miyasahid a giyangkoto a isa kiran. Sa aya kiyaona niyan matay na miyakasaragon. Na so aya maana niyan na, antonaa i ba na Talha bin Ubaidillah, na pitataginp iyan a giyangkoto a btad a giyangkoto a dowa kataw. Aya maana niyan a giyangkoto a dowa a miyag-Islam, a so isa on na miyasahid, na so isa on na miyaori a kiyapatay niyan, sa giyangkoto a kiyapatay niyan na aya pagltan iran na saragon. Na miyailay o Talha a giyangkoto a miyaori matay sa miyakasaragon, na miyaona skaniyan makasold sii ko sorga. Miyaona skaniyan makasold sii ko sorga. Na miyamemesa so Talha a tig iyan a inikamemesa akn a tig iyan a giyangkoto a dowa kataw a so miyaori matay sa miyakasaragon, na aya maana niyan na miyaona skaniyan makasold sa sorga a di giyangkoto a miyatay a aya maana niyan na miyashahid. Na sii sa giyangkoto a masa na inaloy niyan oto ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya pitharo o Rasulullah na tig iyan a, "Alaysa qad sama ba'dahu Ramadan wa salla 6000 rak'atin aw kadha wa kadha rak'atan salatas sanah?" Aya maana niyan na tig o Rasulullah a ba di giyangkoto a tig iyan a miyaori matay na miyakapowasa skaniyan sa isa a Ramadan. O di a tig man o Rasulullah na miyakapanambayang skaniyan a tig iyan sa nggibowan a karakaat. O di na minitonay niyan a giyangkoto a sambayang iyan ko aya maana niyan na miyakasaragon. Na giyoto a tig o Rasulullah i kiyasabapan sa kiyaona niyan sa kiyapakasold iyan sii ko sorga. Ilay niyo man anan, so sambayang na tomitimbang skaniyan o di na pkhakawa iyan a giyangkoto a balas o shahid. Khapakay a pkhalawanan iyan pn a giyangkoto a aya maana niyan na antonaa i ba na balas a giyangkoto a shahid. Giyanan i kailangan sii rktano a giyangkaya kasiyapa tano sii sa giyangkaya sambayang. Aya pinakaimportante na so sambayang na siyapn tano sii ko tito a wakto niyan. Na so wakto o sambayang na madak, aya maana niyan na tiyamanan anan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So wakto a sobo na aya tamana iyan na ipoon ko kasbang o pamorawag a mapoti sii sa sbangan. Anda dn i kasbang oto, na aya maana niyan na somiyakam so sobo. Taman sa aya maana niyan na di pn kasbang o alongan. Giyoto i aya maana niyan na taman a wakto a sobo. So pman so wakto a lohor, na aya tamana iyan na ipoon sii ko kapolid o alongan, kapolid iyan sii sa sdpan, na taman sii ko aya maana niyan na karpnga o taw sii sa giyangkoto a along iyan. Ibarat iyan na tomindg ka saya, na o marpng ka a giyangkoto a along ka, na miyapopos a giyangkoto a aya maana niyan na wakto a lohor. Aya somiyakam na giyangkoto a aya maana niyan na wakto a asar. So pman so wakto a asar, na aya kasakm iyan na anda dn i karpnga ngka sa giyangkoto a along ka, na aya maana niyan na taman sii sa giyangkoto a kapakabinaning a giyangkoto a alongan. Taman sa aya maana niyan na, di, taman sa giyangkoto a di pn kasdp a giyangkoto a alongan. Na sii mambo ko wakto a Maghrib, na aya a kapsakm iyan na anda dn i kada a giyangkoto a, anda dn i kasdp a giyangkoto a alongan, na somiyakam dn a giyangkoto a Maghrib, taman sa di somebang a giyangkoto a mariga a pamorawag. Taman sa di somedep, aya maana niyan na gomemaw a giyangkoto a mariga a pamorawag. Na anda dn man i kasebang a giyangkoto a mariga a pamorawag, na somiyakam so Isha, taman sa aya maana niyan na kalokiron a gawii, na giyoto i kakepopos a giyangkoto aya maana niyan na wakto a Isha. Giyanan so aya maana niyan na wakto sii ko masa a da pn so rilo, sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkaya sambayang na bitadan aya o Allah sa aya maana niyan na antonaa ini ba na oras. Aya katharo o Rasulullah, katharo o Allahu Ta'ala, na tig iyan a, "Inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Mataan a tig o Allah a so sambayang na aya btad iyan sii ko miyamaratiyaya na paliyogat kiran a aya maana niyan na bbtadan sa oras, odi na bbtadan sa masa. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakaisa a piyakaisaan o Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu a tig iyan a, "Ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ila Allah?" Antonaa tig iyan i amal a pkhababayaan o Allahu Ta'ala? Na tig o Rasulullah a, "As-salatu ala waqtiha." So a tig iyan so kasambayang sii ko wakto niyan. Aya maana niyan na so kitonayn ko sambayang sii sa giyangkoto a wakto niyan. Qala, "Thumma ay?" Tig pman o Abdullah, oriyan iyan a antonaa pman? Na tig iyan a, "Thumma birrul walidain." Oriyan iyan na so kapiyapiyai ko mbala a loks. Oriyan iyan a tig o Abdullah, na antonaa pman? Na tig iyan a, "Al-jihadu fi sabilillah." So a tig iyan so kanjihad sii sa lalan o Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na so sambayang Aya kon a makalalabi a amal na so kitonayin ko sambayang sii ko wakto niyan, nago so antonaa ini ba na kapiyapiyai ko mbala a loks, nago so kanjihad sii ko lalan ko Allahu Ta'ala. Giyanan i ino tano pnagontamani a giyangkaya, aya maana niyan na kitonayin ko sambayang, kagiya giyanan i mababaloy a aya maana niyan na pgitongan rktano a amal sii sa alongan a maori. Nago giyanan i pkhasabapan ko kapsiksa ko taw ko kapakatalingoma niyan sa alongan a maori sii sa giyangkoto a aya maana niyan na kinibagak niyan on. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaisa a alongan na dii niyan panotol a adn a tig iyan a miyakaoma rakn a tig iyan a dowa a mama. Giyoto so dowa a malaikat a miyokit sa taginpn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a miyakatalingoma siran na piyakaonot iran so Rasulullah. Na sii sa giyangkoto a kiyalalakaw iran, kiyalalakaw ami a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na adn a tig iyan a miyaoma ami a tig iyan a mama a miiga. Adn mambo a tig iyan a tomitindg on a sakataw a mama a maawid sa lakongan, maawid sa ator a miyakalala. Na oman dn na iyodal iyan sii sa giyangkoto a mama a miiga. Na oman a tig iyan malilid a giyangkoto a ator, na porotan iyan pman, na iyodal iyan on pman. Sa di oto aya maana niyan na di oto mapnggolawla sa taman sa di makatotoora paroman a aya maana niyan na olo niyan. Aya maana niyan na oman iyan on miyodal a giyangkoto a ator a mapsa a giyangkoto a olo niyan, na malilid a giyangkoto a ator, na makatotoora pman a giyangkoto a olo niyan, makakasoy ko pakaasal iyan, na porot niyan pman a giyangkoto a ator, na iyodal iyan on pman a giyoto dn i aya maana niyan na dii manggolawla. Na miyakagiraw so Rasulullah a tig iyan a antawaa anan a tig iyan a manga taw, odi na antonaa tig iyan a giyangkanan a taw, antonaa i galbk iyan. Na aya maana niyan na tig iyan a giyanan a tig iyan so mama a aya maana niyan na antonaa ini ba na pphakatorogan iyan so sambayang iyan. Aya maana niyan na ipmbagak iyan a giyangkoto a antonaa ini ba na sambayang iyan. A giyangkoto a aya maana niyan na taw a pphagodalan a ator a giyangkoto a olo niyan na oman mapsa, na aya maana niyan na odalan pman ator a giyangkoto a olo niyan. Giyangkaya sambayang na wajib aya ko manga dato a itonay iran sii ko manga masjid sa barajama. Na sii ko manga bai, na aya maana niyan na aya mala kiran i balas na sii ko manga walay ran. Ogaid na di khapakay a ba siran sangkaa ko kapsambayang iran sii sa masjid. Ogaid na sii ko manga dato na wajib kiran dn a mitonay iran sii ko aya maana niyan na masjid. Sii ko taw a aya maana niyan na sii ko manga dato. Antonaa i taks ko aya maana niyan na kawatan o kapsambayang o taw sii sa masjid, odi na barajama? Na aya taks iyan na magbang so pphagbang na pkisampay sii ko walay ngka. Aya maana niyan na da a microphone, na miyagbang so pphagbang, na go pn a kapkn'g ko walay ngka, na wajib rka dn, aya maana niyan na antonaa i ba na makapanambayang ka sa barajama sii sa masjid. Giyanan, aya maana niyan na taks ko taw a miyapatot on a giyangkoto a kasambayang sa barajama sii ko aya maana niyan na masjid. Giyangkaya sambayang na aya kon a sambayang a tonganay a miyakargrgn sii ko manga monapik na so sambayang a Isha ago so sambayang a Subuh. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Inna athqala salatin alal munafiqina salatul isha wa salatul fajr." Mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a aya miyakapnpnd a sambayang sii ko manga monapik na so sambayang a Isha ago so sambayang a Subuh. Ba di mambo di ka kowan. Ay igira na maoma so wakto a Isha na tanto ka a bobokln. Na go pn ka ron misowasowa. Aya maana niyan na bokln ka a giyangkoto a sambayang a Isha. Na miyapd ka sa giyangkoto a sipat o manga monapik. Lagid iyan mambo na so Subuh. Igira na maoma giyangkoto a Subuh, na anda dn i kapagbang iron na miyakanaw ka. Na miyapikir ka tig ka a matipn so kamat. Na miyakatorog ka. Kagiya torog ngka, na aya maana niyan na kiyamatan. Miyan'g ka so kamat. Na tig ka matipn makaliwanag. Tiyorog ka pman, taman sa aya maana niyan na aya kiyapakanaw ngka na giyangkoto a kiyasbang o alongan. Na giyanan, na pd anan ko manga sipat o manga monapik a giyangkanan a, aya maana niyan na kagdama ngka sii sa giyangkoto a kargn, odi na kapphnd rka sii ko wakto a Isha ago so wakto a Subuh. "Walaw ya'lamuna ma fihima la atawhuma walaw habwa." Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giyangkanan a tig iyan a manga taw na opama bo ka katawan iran so balas a mapapadalm ko wakto a Isha ago so wakto a sobo, na mataan a tig o Rasulullah a somong siran on dn sa apiya ba siran dn pphakadola, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan i kailangan a giyangkoto a kitonayin tano sii sa giyangkanan a aya maana niyan na sambayang. Na sii ko manga dato na itonay tano a giyangkanan a sambayang sa aya maana niyan na barajamaah, a giyanan na paliyogat anan sii ko manga dato a giyangkanan a kasambayang sa aya maana niyan na barajamaah. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.